Selamat malam sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Viviana Lena Igai ba Buletin Ukas Iban edisi malam 23 Disember 2020. Batang berita malam tu, Perintah Sarawak udah ngemendarka agih belanja sepenyampau 92 juta ringgit ungkup bantu khas Sarawakku Sayang BKSS lalu bisi 120,000 iku sida ti ngapil nerima bantu nya. Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, semua penerima BKSS ti ngapil nyengkaum raban B40 deka dibayar dikena ngelempungka tating belanja napi pandemik Covid 19. Berebak enggau nya, Perintah Sarawak mega udah nyendiaka sekeda BKSS bukai baka ngurangka bayar suwa mansal mit, mayar hotel enggau pemakai ungkup rayat Sarawak ti dikuarantin, bantu ngagai pedagang mit enggau jelan pemesai PKS sereta ke bukai. Sebedau tu, Kepala Menteri maya aum Kunsil Negeri Dun Sarawak kena bulan November nyin suba udah madah deka meri BKSS ngagai raban B40 ti ngapil. Ba pengawa nya, Datuk Patinggi Abang Zohari bisi nyuaka kelai BKSS raban B40 ti ngapil mungkur bala frontliner ba Kuching sehari tu tadi. Terus nampung isi berita, Sarawak deka nanam urung 35 juta kayu tauka 35% ari penyampau semua kayu ke deka ditanam ba Malaysia sepanjai langgur pemansang Malaysia Lumpar ke-12 iya nya berengkah taun 2021 nyentuk 2025. Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, iya andal Sarawak ulih nangkup juluk nya laban nya endang sebagi ari program perintah negeri dikena nentuka menua Sarawak terus gadung. Nya alai ku iya naka tu Sarawak udah bulih sekeda pemujur kenyau ari program nya dipejalai lalu iya andal ulih nanam 35 juta kayu dalam timpuh lima taun. Sejak dilancarkan sehingga 20 Disember yang saya sebut daripada Sabal Sabal was June uh, June uh, 2019 up to December 2020, roughly slightly more than one year, kita telah menanam 10 juta 452 ribu 607 pokok. Within that short period, we have planted 10.45 million pokok yang merangkumi 50 spesies dengan keluasan 9.732 hektar, 9,000 hektar, dekat nak 10,000 lah, di seluruh negeri Sarawak. Datuk Patinggi Abang Zohari madah munyi nya ba aum pemberita pengudah pengawa ngerakam video bejadika program Malaysia Gadung nyerumba kimpin nanam 100 juta kayu ba Bukit Siol DBKU Petra Jaya sehari tu tadi. Nangkan ke nya, ku iya pengawa nanam kayu tu dipejalai nengah mayuh program ke mungkur palan kem batang, kebun dandang besai, kampung rizab, Pulau Galau, tanah NCR nyengkaum tanah ke dipenggi siku-siku orang. Agi ngelansa berita pasal kampung, udah nya Kepala Menteri mega madah dikena bejalaika program Restoration Landscape Kampung ba selampur Sarawak, perintah negeri udah ngemendarka agih sepenyampau 62 juta ringgit ngagai Opis Kampung Sarawak. Dalam rancangan Malaysia ke-12 Kerajaan Negeri, kita telah meluluskan peruntukan sebanyak 62 juta ringgit kepada Jabatan Hutan Sarawak untuk melaksanakan program restorasi ini. Datuk Patinggi Abang Zohari mega madah, Perintah Sarawak udah nyendiaka urung sehektar tanah ba Bukit Siol, Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU sereta mega endur bukai ngambika ulih nyadi taman nanam kayu belian. Ngalih ngagai ripot Covid 19, sehari tu bisi empat kes baru dirampit Covid 19 ditemu ba Sarawak. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas ba aum pemberita pasal Covid 19 lemai tadi madah, empat kes positif ke ditemu ba Sarawak nya mungkur dua kes ba pelilih Kuching ditangkan bela siti kes ba Tebedu enggau Miri, nya ngujungka penyampau semua kes diatu niki ngagai 1094 kes. Dua kes ba Kuching ditemu beperesa ba orang ke baru pulai ari Sabah, tu dikategorika kes import B. Kes 1093 1094 merupakan adik-beradik yang telah menjalani saringan COVID-19. Kedua-dua kes ini telah diarah untuk menjalani kuarantin wajib di pusat kuarantin di Bandaraya Kuching. Siti kes ba Tebedu ditemu pengudah meresa raban sida ke ditangkap datai kitu nadai pemendar, tu dikategorika kes import A. Kes 1092 merupakan seorang perempuan warga negara Indonesia yang menjalani saringan COVID-19 selepas ditahan oleh pihak berkuasa ketika cuba masuk secara haram ke Sarawak melalui jalan tikus pada 21 Disember 2020. Udah nyadi Miri mega dikategorika kes import B lalu udah diasuh kuarantin ba palan ke udah disedia opis berkuasa. Kes 1091 merupakan seorang lelaki warga tempatan Sarawak yang telah menjalani saringan COVID-19 sebagai individu yang baru balik dari kawasan berisiko tinggi jangkitan COVID-19 iaitu dari Kuala Lumpur. Nyalai pelilih Sibu ngau Kuching mengkang status kuning, udahnya 38 pelilih bukai status gadung. Nangkan kenya, Dato' Amar Douglas Uggah ke mega Chairman JPBN Sarawak madah, pengawal ngambil pengerja pengawal ari luar datai ke Sarawak di Kemendar berengkah 1 Januari 2021. Dengan kita membenarkan pengambilan pekerja asing ke Sarawak, maka kegiatan-kegiatan yang membawa parti melalui jalan tikus ini dapat dikurangkan. Maka sumber ataupun the source of COVID-19 juga dapat kita kurangkan. Berita kepenudi malam tu. Tanya Ari Mensia Mayuh nama kebuah kayu berjalai Tun Abdul Rahman Yaakob ditebang kenyau beberapa bulan ke udah kebendar dikena nyaga pengelikun pengguna jalai raya. Menteri Muda Beropis Kepala Menteri Perkara Islam ngau DBKU Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi maya dirandau madah pemutus nebang pun kayunya laban berarti ke pengelikun pengguna jalai raya kesuah nengah jalainya. Koya sekedak penusah bebadi kalau nyadi sebedau tu ketegal pun kayu ngau dan kayu tingkar maya bisik kudik tau ke hujan. Untuk tahun ini saja, tahun 2020, tujuh kejadian. Dahan-dahan pokok itu jatuh, patah dan melentang ke tengah jalan dan menyebabkan berlaku kemalangan kecil dan kemalangan besar. Dan kalau kita rangkumi kejadian yang telah pun berlaku sejak sekian lama, sejak beberapa tahun yang lepas, ada dua kes kematian. Kematian pengguna jalan raya akibat daripada dahan itu jatuh dan mengempap pokok yang lalu di bawah. Ini berlaku terutamanya ketika ribut, hujan lebat, ribut petir, angin kuat dan menyebabkan dahan-dahan tersebut patah. Dato' Abdul Rahman madah munyinya maya dirandau berimbai ngau program Malaysia Gadung nyerumbak kimpian nanam 100 juta kayu ba Bukit Siol DBKU Petra Jaya pagi tadi. Nangkan kenya Dato' Dr. Abdul Rahman madah pengawal nebang kayunya digagak laban dekat nukar ngau kayu ke baruah serta ngemanah hagi kandang ndur ke dikuasa DBKU. Koya Dato' urang 95% pengawalnya udah dikerja lalu dipelabak tembuk ndak lama lagi. Nak tu dulu edisi malam bergulai ngau aku Viviana Lena Igai ngau bala kru buletin. Berita sila lagi tau dipedak dengan semua laman media UKAS yang kaum buat portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.